phaibai norok joto je cherai rok. Puilano tini o Nagachora. Hojelai. Hojelai. Yang masa tongkho. Yang tongkho, iko, yang. Ka yang o. Ang jotono tukai sinai do, kisa kisa. Khe bi saya jat do, joton masa nai. Je maya kang, maya kang sa de. Abono nai nai de rao i bak hili janai. Amo ta rai. Bwskang khlaiman kuno khana. Manliya, manliya, ende. Wngkha tabuk. Chwng bongno mong gori bai sinai manwi bak rinai. Borok tini oro o birthday no upolokho khlaiwi oro cake ranai. Mom subdi mom, mom, phai bai de. Gift tubui phaio. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Abo norok sabo sarnai, nokni friend circle o sar di do sika. Joton chikon sabo tong nai gari. Joton chikon no swkang sari gari. Bono jotono kisa kisa thukbai nai. Jotono chikon yango se rikha de. Iko bamjak, bamjak tongbai kha. Chwngma boro sai tongkhe, okra rok se rong sar kha de. Tere bono tukuna. Balloon sa maya tongkho. Oro president tongo, president tongo, tei Hatil Pani YKB working president tongo. Chini oro Nagasorani cherai rok, tei oroni guardian bo phai manjak phaijak, borok bai chwng chini children day no celebrate khailaikha. Aboni bisingo chini je mantwi khlaimani. Puilano, good morning everyone. First, wish you to all a very happy Children Day. Puilano lamsogo tini cherairokni achaimani kaisa sal, chwng o salo chini YTF ni wngwi, chini Asrambari YTF ni wngwi, chwng joto ani YTF ni joto team tongo, block president theke arombo khai, district president theke arombo khai, working president joto no tongo oro, plus ani youth ni secretary central ni borok no tabuk tongo. Hwnkhe chwng tini Nagasoda Urang Bosti Girl Hostel o chwng tini o Children Day no rwgwi chwng e jaga residential kaisa school tongo. Chwng ah jaga tini chini youth ni twidulmung bisingtwi chwng je je mantwi chwng iro ni student rokno chwng study materials chwng riphaikha tei bongno phaiwi chwng oro cake rok raphaikha. Bong oro phai belai khe khakchangma mankha, tamni hindi e jaga je study khai tongnai borok besibak no tamni hwnwi BPL family amtwi hai family rok no oro tongo, hwnkhe borok bisi chukthaya hwnwi kombes wngkha oro choliwi tongo, hwnkhe chwng chini YTF ni wngwi chwng je mansak chwng bono chuba phaikha, chuba phaima bisingtwi no chwng belai belai khe khakchangma mankha. Tei joto rwngnogo tini je omo hai je cherairok achaimani salno rwgwi je palai tongnairokno nwng bobo hai kokrok kwchana muchungo boktorok twi. Kok tongmano kwchana muchungo rwng tongnai education chini borokni bagwi bwswk jotoi nang. Chwng naidi je borok je dopha education ni dige bo jodi unsrujak hwnkhe bini dopha bo unsrujak nai. Ang abono koina muchungnai cherai tei cheraini guardian tei mo celebration to chini across chini India o khwlailai tongo. Hwnkhe ang abono bisingo koina muchungnai je baksa chini borok to baksa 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 hino pori tam khainai chakri pakri maya. Chwng sudu porasona ba chwng porimani chwng chakrini bagwi ya, kintu chwng education bising kwbangma swrwngthai tongo. Baksa chini borok rok chukya hwnkhe bwsa bwtwi no kisa misa poriwi no pori yang thango. Kintu ang abono koina muchungnai borok amtwi hairok tang thun, jani jani bwsano jesuk kosto khai phano je pori mansak pori rwna nung thun. Ang aborok koina muchungo. Belai belai hambai. Mom khai. Mom songna khe table bo se nangnai ri rikhe sok rok. Oh, bo ri. Mamai khana jotono. Kaisa kaham utsaho rwdi, kaham uddog rwdi hinwi dagijak wngbai chwng tini chini 26 Asrambari Tipra Mothani. Bongno mukurok di, mukurok di, mukurok phrang khina ba. Sab maya ko.